ခမည်းလုပ်ငန်းကိုင်ငံဘယ်နဲ့လဲ How's your business? How's your business? ခမည်းလုပ်ငန်းကိုင်ငံဘယ်နဲ့လဲ How's your business? How's your business? အတော်ကြီးကိုကောင်းတာဗျ Pretty good. Pretty good. အတော်ကြီးကိုကောင်းတာဗျ Pretty good. Pretty good. မင်းလုပ်ငန်းကိုင်ငံအခြေအနေဘယ်လိုလဲ What about your business? What about your business? မင်းလုပ်ငန်းကိုင်ငံအခြေအနေဘယ်လိုလဲ What about your business? What about your business? အရန်ကိုစွန်နေဗျ Going great. Going great. အရန်ကိုစွန်နေဗျ Going great. Going great. စီးပွားရေးလောကကမင်းအတွက်ဘယ်လိုနေလဲ How's business world treating you? How's business world treating you? စီးပွားရေးလောကကမင်းအတွက်ဘယ်လိုနေလဲ How's business world treating you? How's business world treating you? အတော့ကိုချပါရဗျာ Pretty poor. Pretty poor. အတော့ကိုချပါရဗျာ Pretty poor. Pretty poor. တော်တော်ဟန်ပါရီ Pretty well. Pretty well. တော်တော်ဟန်ပါရီ Pretty well. Pretty well. မထူးခြားလာပါဘူး Nothing special. Nothing special. မထူးခြားလာပါဘူး Nothing special. Nothing special. တအားကိုကောင်းနေဗျ Perfectly well. Perfectly well. တအားကိုကောင်းနေဗျ Perfectly well. Perfectly well. တိတ်ကောင်းကြီးမဟုတ်ပါဘူး Not so good. Not so good. တိတ်ကောင်းကြီးမဟုတ်ပါဘူး Not so good. Not so good. ဒီလိုပါပဲမှန်တမ်းလေးပေါ့ So so. So so. ဒီလိုပါပဲမှန်တမ်းလေးပေါ့ So so. So so. အခြေအနေတွေဘယ်လိုရှိသလဲ How things going? How things going? အခြေအနေတွေဘယ်လိုရှိသလဲ How things going? How things going? တိတ်ကြီးမစိုးပါဘူး Not so bad. Not so bad. တိတ်ကြီးမစိုးပါဘူး Not so bad. Not so bad. ခမအဆင်ပြေရဲ့လားဘယ်လိုနေသေးလဲ How are you getting along? How are you getting along? ခမအဆင်ပြေရဲ့လားဘယ်လိုနေသေးလဲ How are you getting along? How are you getting along? အကုန်လုံးအဆင်ချောပါရီ Everything's nice. Everything's nice. အကုန်လုံးအဆင်ချောပါရီ Everything's nice. Everything's nice. ထူးမခြားနာပါပဲအရင်တိုင်းပဲပေါ့ The same old story. The same old story. ထူးမခြားနာပါပဲအရင်တိုင်းပဲပေါ့ The same old story. The same old story. အယောင်တိုးတက်လာတယ် Sales are booming. Sales are booming. အယောင်တိုးတက်လာတယ် Sales are booming. Sales are booming. သူထောနေပြီ He's booming. He's booming. သူထောနေပြီ He's booming. He's booming. ကုမ္ပဏီကအရန်ကုန်မြတ်သွားပြီ The company has made much profit. The company has made much profit. ကုမ္ပဏီကအရန်ကုန်မြတ်သွားပြီ The company has made much profit. The company has made much profit.
အခြေအနေတွေကတော့ကမောက်ကမပဲလေ Things had gone ill. Things had gone ill. အခြေအနေတွေကတော့ကမောက်ကမပဲလေ Things had gone ill. Things had gone ill. စိုးတဲ့ဆိုးသွားပြီ Going from bad to worse. Going from bad to worse. စိုးတဲ့ဆိုးသွားပြီ Going from bad to worse. Going from bad to worse. တုတ်ကုမ္ပဏီဒုက္ခရောက်နေပြီ His company is in trouble. His company is in trouble. တုတ်ကုမ္ပဏီဒုက္ခရောက်နေပြီ His company is in trouble. His company is in trouble. ကျွန်တော်လုပ်ငန်းကအရှုံးပေါ်နေပြီ My business is a flop. My business is a flop. ကျွန်တော်လုပ်ငန်းကအရှုံးပေါ်နေပြီ My business is a flop. My business is a flop. ကျွန်တော်မွေးပြကြပြီကျွန်တော်ဘဝပြတ်ပါပြီ I'm ruined. I'm ruined. ကျွန်တော်မွေးပြကြပြီကျွန်တော်ဘဝပြတ်ပါပြီ I'm ruined. I'm ruined. ကုန်ပစ္စည်းအသစ်တွေမဝယ်လိုက်ဘူးလေ No demand for new products. No demand for new products. ကုန်ပစ္စည်းအသစ်တွေမဝယ်လိုက်ဘူးလေ No demand for new products. No demand for new products. ဈေးကွက်မှာအယောင်ထိုင်းနေတယ် The market is dull now. The market is dull now. ဈေးကွက်မှာအယောင်ထိုင်းနေတယ် The market is dull now. The market is dull now. ကျွန်တော်လုပ်ငန်းကအကြီးအကျယ်အောင်မြင်နေ My business is a great boom. My business is a great boom. ကျွန်တော်လုပ်ငန်းကအကြီးအကျယ်အောင်မြင်နေ My business is a great boom. My business is a great boom. တကယ်ကိုခြောင်ခြောင်ရတာပါ Real bargain. Real bargain. တကယ်ကိုခြောင်ခြောင်ရတာပါ Real bargain. Real bargain. ကျွန်တော်တို့ကုန်ပစ္စည်းတွေကအရန်ကိုအဝယ်လိုက်တယ်လေ Our goods are in great demand. Our goods are in great demand. ကျွန်တော်တို့ကုန်ပစ္စည်းတွေကအရန်ကိုအဝယ်လိုက်တယ်လေ Our goods are in great demand. Our goods are in great demand. ပိုကောင်းလာမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် Hope for the better. Hope for the better. ပိုကောင်းလာမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် Hope for the better. Hope for the better. အခုချိန်မှာကုန်ပစ္စည်းဈေးနှုန်းတွေခေါင်းခိုင်းနေတာပဲလေ Prices of commodities are high today. Prices of commodities are high today. အခုချိန်မှာကုန်ပစ္စည်းဈေးနှုန်းတွေခေါင်းခိုင်းနေတာပဲလေ Prices of commodities are high today. Prices of commodities are high today. မကြခင်မှာအစားအစာရရအဆင်ပြေလာမှာပါ Everything will be alright soon. Everything will be alright soon. မကြခင်မှာအစားအစာရရအဆင်ပြေလာမှာပါ Everything will be alright soon. Everything will be alright soon. လာကကောင်းတဲ့အလုပ်ပဲ A good paying job. A good paying job. လာကကောင်းတဲ့အလုပ်ပဲ A good paying job. A good paying job. ဘလောက်အလားလာကောင်းတဲ့အလုပ်လေ What a promising job. What a promising job. ဘလောက်အလားလာကောင်းတဲ့အလုပ်လေ What a promising job. What a promising job. လာစားနေတယ် Poorly paid. Poorly paid. လာစားနေတယ် Poorly paid. Poorly paid.
လုပ်ငန်းကထွန်းကားတဲ့အောင်မြင်မှုတစ်ခုပဲ The enterprise is a brilliant success. The enterprise is a brilliant success. လုပ်ငန်းကထွန်းကားတဲ့အောင်မြင်မှုတစ်ခုပဲ The enterprise is a brilliant success. The enterprise is a brilliant success. အရန်ကိုရောင်းကောင်းနေပစ္စည်းတွေကအရန်ကိုအယောင်စွန်နေ Things sell like hotcakes. Things sell like hotcakes. အရန်ကိုရောင်းကောင်းနေပစ္စည်းတွေကအရန်ကိုအယောင်စွန်နေ Things sell like hotcakes. Things sell like hotcakes. လောလောဆယ်မှာစားသုံးစီဈေးကွက်ကမတည်ငြိမ်ဘူး The edible oil market is unsettled at the moment. The edible oil market is unsettled at the moment. လောလောဆယ်မှာစားသုံးစီဈေးကွက်ကမတည်ငြိမ်ဘူး The edible oil market is unsettled at the moment. The edible oil market is unsettled at the moment. အစိုးရှယ်ယာတွေမှာငွေအရင်းဒီဘယ်လောက်ထည့်ထားသလဲ How much money is invested in shares? How much money is invested in shares? အစိုးရှယ်ယာတွေမှာငွေအရင်းဒီဘယ်လောက်ထည့်ထားသလဲ How much money is invested in shares? How much money is invested in shares? အစားအသောက်ဈေးနှုန်းတွေတက်တယ် Food prices go up. Food prices go up. အစားအသောက်ဈေးနှုန်းတွေတက်တယ် Food prices go up. Food prices go up. ငွေကြေးဖောင်းပွားနေတယ် There's inflation. There's inflation. ငွေကြေးဖောင်းပွားနေတယ် There's inflation. There's inflation. စက်သားနဲ့တခြားအသားဈေးတွေကပိုပြီးတော့တောင်တက်နေသေးတယ် Chicken and other meat go up even more. Chicken and other meat go up even more. စက်သားနဲ့တခြားအသားဈေးတွေကပိုပြီးတော့တောင်တက်နေသေးတယ် Chicken and other meat go up even more. Chicken and other meat go up even more. သူကတပတ်ရဲ့ကားတွေအယောင်းဝယ်လုပ်နေတာလေ He is dealing in second-hand cars. He's dealing in second-hand cars. သူကတပတ်ရဲ့ကားတွေအယောင်းဝယ်လုပ်နေတာလေ He is dealing in second-hand cars. He's dealing in second-hand cars. အမြတ်ထွက်လားဒါမှမဟုတ်အရှုံးပေါ်လား Any profit or loss? Any profit or loss? အမြတ်ထွက်လားဒါမှမဟုတ်အရှုံးပေါ်လား Any profit or loss? Any profit or loss? အတက်ကြဘယ်လိုနေသလဲ Up or down? Up or down? အတက်ကြဘယ်လိုနေသလဲ Up or down? Up or down? အနာမခံရင်အသာမဆိုင်ရအောင်နော် No pains, no gains. No pains, no gains. အနာမခံရင်အသာမဆိုင်ရအောင်နော် No pains, no gains. No pains, no gains. ရောင်းရလေလေမြက်လေလေပေါ့ The more we sell, the more profit we make. The more we sell, the more profit we make. ရောင်းရလေလေမြက်လေလေပေါ့ The more we sell, the more profit we make. The more we sell, the more profit we make. လုပ်ငန်းစကြရအောင် Let's get down to business. Let's get down to business. လုပ်ငန်းစကြရအောင် Let's get down to business. Let's get down to business. လက်လီလားဒါမှမဟုတ်လက်ကားလား Retail or wholesale? Retail or wholesale?
လက်လီလားဒါမှမဟုတ်လက်ကားလား retail or wholesale, retail or wholesale, သူငွေချေတာနောက်ကြတယ် he's got behind in his payments, he's got behind in his payments, သူငွေချေတာနောက်ကြတယ် he's got behind in his payments, he's got behind in his payments, ကျွန်တော်တို့ရောင်းအားကျနေတာလာတော့ကြပြီလေ our sale has been dropping for months, our sale has been dropping for months, ကျွန်တော်တို့ရောင်းအားကျနေတာလာတော့ကြပြီလေ our sale has been dropping for months, our sale has been dropping for months, အခုချိန်မှာဘာမှမလုပ်တာအကောင်းဆုံးပဲ it's best to do nothing at present, it's best to do nothing at present, အခုချိန်မှာဘာမှမလုပ်တာအကောင်းဆုံးပဲ it's best to do nothing at present, it's best to do nothing at present, ငွေရလန်ငယ်လားအကျွေးလား catch your credit, catch or credit, ငွေရလန်ငယ်လားအကျွေးလား catch your credit, catch or credit, ကျွန်တော်လိုချင်အောင်လန်ငယ်မဲ့ဝယ်ခြင်းနေ I like to pay cash for what I want, I like to pay cash for what I want, ကျွန်တော်လိုချင်အောင်လန်ငယ်မဲ့ဝယ်ခြင်းနေ I like to pay cash for what I want, I like to pay cash for what I want, ဘာမှမရတာထက်ဆိုင်တော်သေးတာပေါ့ it's better than nothing, it's better than nothing, ဘာမှမရတာထက်ဆိုင်တော်သေးတာပေါ့ it's better than nothing, it's better than nothing, ခမ ्या ဟိုမှာဘယ်လောက်ကြာလုံနိုင်မလဲ how long can you walk there, how long can you walk there, ခမ ्या ဟိုမှာဘယ်လောက်ကြာလုံနိုင်မလဲ how long can you walk there, how long can you walk there, ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်မြန်မြန်ပေါ့ as soon as possible, as soon as possible, ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်မြန်မြန်ပေါ့ as soon as possible, as soon as possible, ခမ ्या မှာအလုပ်အတွေ့အကြုံရှိသလား do you have any working experience, do you have any working experience, ခမ ्या မှာအလုပ်အတွေ့အကြုံရှိသလား do you have any working experience, do you have any working experience, ဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ် yes I've got, yes I've got, ဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ် yes I've got, yes I've got, ကျွန်တော်ဟိုမှာအလုပ်လုပ်ချင်လို့ပါ I want to work there, I want to work there, ကျွန်တော်ဟိုမှာအလုပ်လုပ်ချင်လို့ပါ I want to work there, I want to work there. နောက်ရက်သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်